She is tall. Mae hi'n dal. Mae hi'n dal. Mae hi'n dal. Where are they? Lle maen nhw? Lle maen nhw? Lle maen nhw? Lle maen nhw? He is singing. Or, he sings. Mae o'n canu. Mae o'n canu. Mae o'n canu. It's snowing. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. It's going to rain. Mae hi'n mynd i fwrw. Mae hi'n mynd i fwrw. Mae hi'n mynd i fwrw. My hat, your hat, his hat, her hat, our hat, your hat, their hat. Yn het i. Dy het di. Ei het o. Ei het hi. Yn het ni. Ych het chi. Eu het nhw. Yn het i. Dy het di. Ei het o. Ei het hi. Yn het ni. Ych het chi. Eu het nhw. There is nobody in my bed. Does 'na neb yn fy ngwely i. Does 'na neb yn fy ngwely i. Does 'na neb yn fy ngwely i. Where are his teeth? Lle mae ddannadd o? Lle mae ddannadd o? Lle mae ddannadd o? I'll be waiting in her car. Fyddai'n aros yn ei char hi. Fyddai'n aros yn ei char hi. Fyddai'n aros yn ei char hi. There is something in your eye. Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. My head hurts. Mae 'mhen i'n brifo. Mae 'mhen i'n brifo. Mae 'mhen i'n brifo. Did you tell them? Yes. Ddedest di wrthyn nhw? Do. Ddedest di wrthyn nhw? Do. Ddedest di wrthyn nhw? Do. Do you dream of her sometimes? Yes, every night. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. You should ask Pia's mother what to do with the blood. Ddylet ti ofyn i fam Pair be i wneud efo'r gwaed. Ddylet ti ofyn i fam Pair be i wneud efo'r gwaed. Ddylet ti ofyn i fam Pair be i wneud efo'r gwaed. I will have finished. Fydda i wedi gorffen. Fydda i wedi gorffen. Fydda i wedi gorffen. I am so proud. Or. I am so glad. Dwi mor falch. Dwi mor falch. Dwi mor falch. The food was quite expensive. Oedd y bwyd yn eitha drud. Oedd y bwyd yn eitha drud. Oedd y bwyd yn eitha drud. Is she taller than him? Yes. Ydy hi'n dalach na fo? Ydy. Ydy hi'n dalach na fo? Ydy. Ydy hi'n dalach na fo? Ydy. He is stronger than everybody. Mae o'n gryfach na pawb. Mae o'n gryfach na pawb. Mae o'n gryfach na pawb. Would I be more intelligent if I had two heads? Faswn i'n fwy peniog tasa gen i ddau ben. Faswn i'n fwy peniog tasa gen i ddau ben. Faswn i'n fwy peniog tasa gen i ddau ben. In 3 days, the bird will have left the nest. Ymhen 3 diwrnod, fydd y deryn wedi gadael y nyth. Ymhen 3 diwrnod, fydd y deryn wedi gadael y nyth. Ymhen 3 diwrnod, fydd y deryn wedi gadael y nyth. Is the surgeon wearing his gloves? Yes. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo ei fenig? Ydy. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo ei fenig? Ydy. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo ei fenig? Ydy. She is not as rich as her father. Dydy hi ddim mor gyfoethog â'i thad. Dydy hi ddim mor gyfoethog â'i thad. Dydy hi ddim mor gyfoethog â'i thad. My car is starting to rust. Mae fy nghar i'n dechrau rhydu. Mae fy nghar i'n dechrau rhydu. Mae fy nghar i'n dechrau rhydu. She has bruised her leg. Mae hi 'di cleisio'i choes. Mae hi 'di cleisio'i choes. Mae hi 'di cleisio'i choes. There are frozen fish on the table for you. Mae yna bysgod wedi rhewi ar y bwrdd i ti. Mae yna bysgod wedi rhewi ar y bwrdd i ti. Mae yna bysgod wedi rhewi ar y bwrdd i ti. Have you been vaccinated? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? Why do you look so happy? I've been paid. Pam wyt ti'n edrych mor hapus? Dwi wedi cael 'y nhalu. Pam wyt ti'n edrych mor hapus? Dwi wedi cael 'y nhalu. Pam wyt ti'n edrych mor hapus? Dwi wedi cael 'y nhalu. I wanted to be famous. O'n i eisiau bod yn enwog. O'n i eisiau bod yn enwog. O'n i eisiau bod yn enwog. I don't want to be disappointed. Dwi ddim eisiau cael yn siomi. Dwi ddim eisiau cael yn siomi. Dwi ddim eisiau cael yn siomi. I am so glad that they decided to leave. Dwi mor falch bod nhw wedi penderfynu gadael. Dwi mor falch bod nhw wedi penderfynu gadael. Dwi mor falch bod nhw wedi penderfynu gadael. You should keep an eye on the machine. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Everybody know that Jack would refuse. Mae pawb yn gwybod fysa Jack yn gwrthod. Mae pawb yn gwybod fysa Jack yn gwrthod. Mae pawb yn gwybod fysa Jack yn gwrthod. How many years are there between you? 3. Faint o flynyddoedd sy'n rhyngoch chi? 3. Faint o flynyddoedd sy'n rhyngoch chi? 3. Faint o flynyddoedd sy'n rhyngoch chi? 3. How married is she? What do you mean, how married is she? She is very married. You know that well. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. The people that will attend the meeting are welcome to use the kitchen. Mae croeso i'r bobl fydd yn mynychu'r cyfarfod ddefnyddio'r gegin. Mae croeso i'r bobl fydd yn mynychu'r cyfarfod ddefnyddio'r gegin. Mae croeso i'r bobl fydd yn mynychu'r cyfarfod ddefnyddio'r gegin. The people who eat here are expected to tidy up the kitchen. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma dacluso'r gegin. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma dacluso'r gegin. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma dacluso'r gegin. The person they are looking for doesn't exist. Good luck to them. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano fo ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano fo ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano fo ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw. The red van that was parked in front of the museum got stolen. Gaeth y fan goch oedd wedi pharcio o flaen yr amgueddfa ei dwyn. Gaeth y fan goch oedd wedi pharcio o flaen yr amgueddfa ei dwyn. Gaeth y fan goch oedd wedi pharcio o flaen yr amgueddfa ei dwyn. The sooner the better. Gorau po gynta. Gorau po gynta. Gorau po gynta.